yomo khöda satua ma satua banua, apakah tola talanjutkan ba acara? Ma ba mengisi kekosongan manö ita nasa ba? Lida satua ma nigo'öma. Lanjut acara, Pak. Lanjut acara. Acara. Baik. Kita lanjut ke acara dan heŵa'ae si manö cuaca. Ya, da'a masuk ita ba acara selanjutnya ba nomor 9. Arahan dan bimbingan moroi khö Bapak Kepala Desa Tetehösi dan sekaligus ba pengesahan acara pesta pernikahan ba zi ma'ökhö andre, ba mabe'e ginötö khö zatuama. Lau saohagölö ginötö nibe'e khöma, ba wama'ema si sambua fehede, ba wamalua fa'eleŵa ndraonoda ndra akhida si darua ba nahia andre, ba fatua lö mafa'ema si sambua fehede andre ba ma'owuta fefu ya'o. Nifasumange keluarga besar ba nahia andre, Bapa ama ina Gamara Zebua. Ba me no manö sa'ae ni'omasi'öma ndraonoma samalua fa'eleŵa ba zi ma'ökhö andre. Nifasumange Bapak Pastor, wale ba da'e, Ibu Suster, dan fefu törödö halöŵö ba Gereja Katolik. Nifasumange ira satuama pelayan Tuhan, hamba Tuhan, si no so ba nahia andre. Nifasumange götö-götö duhu. Nifasumange ba si tenga bö'ö, ba fiha nono alawe. Nifasumange Bapak mantan Kepala Desa Tetehösi, Bapak Ama Intan Gori. Nifasumange ira talifusöma, pengurus BPD LPN, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, ba me no manö ndra satuama para undangan, nifasumange ndra talifusöma moroi ba perguruan SMK Negeri 1 Minangkabau, bae siswa-siswi si no owulo ba nahia. Lö mamalö-malö tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khönia me no tola itehegö tola owulo ita ba nahia andre. Ba hiza no aboto sa'ae ba dödöda.